Governu endosa akordu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ADB, kona-ba medida hadi'a reziliénsia no meius subsisténsia iha setór rurál. Projetu ne'e aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, iha reuniaun Konsellu Ministru ohin. Akordu ne'e ho objetivu atu hasa'e reziliénsia ema 46.000 iha área rurál munisípiu Manatuto. Projetu ida-ne'e hakarak liuliu hadi'a asesu ba bee, promove adosaun prátika agríkola intelijente sira ne'ebé adapta ba mudansa klimátika no hametin kapasidade institusionál no organizasionál husi komunidade rurál sira. Inisiativa ne'e aliñadu ho prioridade sira husi nonu governu konstitusionál, inklui investimentu sira iha infraestrutura bee moos, formasaun husi grupu agríkola sira, no dezenvolvimentu husi meiu subsisténsia sira ne'ebé diversifikadu liu no reziliente ba mudansa klimátika sira. Hein mós katak modelu dezenvolvimentu rurál ne'e atu implementa iha Manatuto sei replika iha munisípiu sira seluk, nune'e promove dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.